Öksürüğü anında kesecek, astma bronşite iyi gelecek doğal öksürük kürü hazırlıyoruz. Malzemeler: bende 1 adet büyük soğan olmadığı için 4 adet küçük boy kullandım. Böyle bir kavanoza doğrayıp koydum. Limon 2 adet az geldi. 2 adet daha ekledim. Toplamda 4 adet limon kullandım. Limonun suyunu sıktım. Soğanlara ekledim. Ben de süzme bal olmadığı için pidek balının süzülen kısımlarını kullandım. Toplamda 4,5 yemek kaşığı bal kullandım. Bir gece beklettikten sonra sabah vermeye başladım. 4 yaşındaki kızıma sabah akşam 2 yemek kaşığı verdim. Öksürüğü anında kesti. Hem büyüklerde hem çocuklarda kullanılabilir.